Tini 9 December sal jora kahman mani bisingo ang hatai kotor ro to rina phaimani a jora wo biskanga kalai thangka Mwimasing lung Mwimasing ongkha chini tiprasa rokni bagoi kaham mui chathai kaisa bono boslog ni simi kara tai bisli jarati chai mano chalai tonglayo gudok chalai tonglayo butui chalai tonglayo awondru chalai tongo chakhoi chalai tonglayo moso bullayo bono chalai mani kabangma chalayo katal chalai mani bisingo buslina seng tabung ni joratoi dal chana dibo serenglai tonglayo eba chalai nani loi khlailai tonglayo busliyo phan kabang tong hinoi fiber kabang bathayo boni bagai taboni jorao fiber sadi hinlai thano sathayo fiber kaham kabang sabuljak tongnai moti hai mwikwthwng no sadi hinlai thano khoklen bathai chamani ongkha nangkungmani kaisa bathai ni bisingo bathai hinke khajani takhuk rang maribu belai kabang manui tongo bazaro hati baro kabang phalibu rang mari kaham mano bangthaya phalibu rang kaham mano o rang ni bagui si sung biskango khasik layo dum layo sopre layo soton layo dagar layo hinke sung rang no bangthaya steha thayo jud naitugui kari mano hinkele sini kolom tui khibithaya khewoi sung rang puisa no nogoto bonani wansok layo a wansok lai thano kaisa ongkha Mwimasing bono bemar bo nangthaya yong bo kisa misa si nango hinke sathai to nangya no nangya boni sini bolong wa lunga noklawo hani je sathai tongkhu tan tinini jora tei kabangma amsayo a sathai bani bo tornai bukhriong nai barnai thainai naidi takhuk kihi sa sang naykani khlaiya ni bagoi naykani khenani jora kri ni bagoi ba bakhawaria ni bagoi phantogo yong nangkha phantok bathai kolog hinke belai khana phalnango sini amchai rogo agle amchai rogo bu hinkai naidi oro phantok bo kabangma tongo boni Mwimasing ni tolawo hinke o phantok bo haino tui nangai tongkha kok sanani phaimani hinke ang Mwimasing o tui rinani kok o Mwimasing o tui kabang riwi mano hinkele ba tui kisa misa ri mano hinkhe phainai bathai thainai belai khano bathai kabang mannai nungoro tabo tui rijai gani bagai tamongnai waisa si thainai emnisi Mwimasing waisawoi ni thaimani uklogo yong phainani sengi thango masing laikheno phiaba boni rangmari tola nongkhori phaiya rangmari kahamno tongo hinke sung naidi koro bathai omo variety bo kaham klui tai norom no sung klui hinlayo ha hinke tai obo kholai bo krei omo haike sung Mwimasing no sung tui luya khe tonka hinkle omo tai waini thaimeya thaina si kogya boka thangdo tongnai bukhri dongnai bubadra barnai bathai da thainai bathai da torinai bisli da khlainai boni bagi te tui nangnai khajani takhok nai de busuk kabang ora Mwimasing o kabang ma Mwimasing no sung dari khalai line khai kai hinkle tabo sung kabangma amchayo nogoi tongo dripping system tui rinani bagai department ni borok jaga wo jora wo chona facility riwi tongo a facility na sung naitugui nana ni nangnai
ora mosobo phangsa thaisobo phangsa o thaisobo tabo hamri toni mang khamon tui kori phi tui kori ni bagi botaklai bari thangnai khajani tako o thaisok tui kori ni bagi taklai bari thangnai toira sini sekangno king of chakapat obo khajani tako kok sanani musumaklai asok mwimasing kobang mawo rang kobang manani jagao sung bithi wathi sathai wathai tui jodi rilai tonge maningkle o hatai kusukle boro tui mane o kongna sana naimase kok kasang totor salainya naimane kok kitinglai salai tongka khajani tako department aro thangoi chung kisa misa naituklayo hingkle kabang ma oro chung boroni help mano subachu mano department ni agriculture department ni faidi hingka baskango chung hatai kusuk tongnai rok nini blog o thangoi nini santhai nong sanka hingkle broni department no a bisio bataklai bisio riwi tonge hingkle kisa misa chung subachu manika o naidi khoklen dari kaijak oma hai ka naithok bubar barjak bathai thaijak botro ongjak tornani mangsi nai tongsu o jorao bo bahai khlai tornai tui tongkhlai tornai o phantok tui tongka haina de debra yagra yaksi phantok tui sani tongka khajani tako tui no rinane bagoisi guri ang kabangma kokma sai tongsiu khajani tako hingke o kok satano kabangma saya suya tongnai khoraksa khorokso kok sitra sanaya no buku sitra bai comment khlainai khajani tako ang video khlaio ora kabang ano tama hinaklai phunungnani kok samaya nong sajai ga kok kutui bai comment sijabadi hambai